Чӑваш Енре пулас артистсемпе композиторсем, сӑвӑҫсем тата ташӑ ӑстисем ҫитӗнеҫҫӗ. Вӗсен пултарулӑхӗпе ӑсталӑхне курма «Асам» фестиваль пулӑшать. Хальхи вӑхӑтра муниципалитетсенче палӑрнӑ шкул ачисен театрсем ӑмӑртӑвӗн юлашки тапхӑрӗнче финалта тупӑшаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Улатӑр тӑрӑхӗнчи Чуварлей салинчи шкул ачисем те. «Кашкӑрпа ҫичӗ качака путекки» юмаха вуламан ҫын ҫук та пулӗ. Пурте пӗлекен хайлава Чуварлей шкулӗнчи ҫамрӑк артистсем ҫӗнӗлӗх кӗртме шухӑшланӑ. Качака путеккисен амӑшӗ те, ытти сӑнар та спектакльте ахаль ҫеҫ калаҫмаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен шухӑшӗсене юрласа ӑнлантараҫҫӗ. О, козлятушки, вы, ребятушки, остаетесь вы без матушки. В огород иду за капустою, может волк прийти сердце. Юмаха мюзикл мелӗпе кӑтартас шухӑш театр арчи ушкӑна ҫӳрекенсен ҫуралнӑ. Ҫамрӑксен пуҫарӑвӗ тӳресен кӑмӑлне те кайнӑ. Сӑмах искусстви те питӗ вӑйлӑ вӗсенче. Мӗнле калас, пӑхса ларатпӑр та жюри пайташӗсемпе кашни спектакльте хамӑр валли уйӑрса хӑваратпӑр. Ак ку ӳссе ҫитсессӗн ку ансамбльте ташлать тетпӗр, ку ӳссе ҫитсессӗн паллӑ композитор пулать, ку ӳссе ҫитсессӗн паллӑ сӑвӑҫ пулать тесе. Ҫавӑнпа та мӗнле калас, пирӗн республикӑшӑн ку питӗ, мӗнле каламалла, тӗлӗнмелле япала шкул театрӗсен фестивалӗ ҫав. «Асам» фестиваль ачасемшӗн уяв евӗрех. Хӑшӗ-пӗри пӗрремӗш хут театра килсе курать, тепри вара пирвайхи хут пысӑк сцена ҫине тухать. Ҫакнашкал туйӑмсем парнелеме ҫитӗнекен ӑрӑва Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗн Алла Салаеван пуҫарӑвӗ пулӑшать. Ӑмӑрту малаллах пырать. Чи маттур ҫамрӑк артистсен ячӗсене ҫулталӑк вӗҫӗнче пӗлтерӗҫ. Юлия Адюкова, Виктор Степанов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.